DJM TV. Rita Dominic don dey ready to settle down. My correct person dem, I welcome you to this edition of DJM TV Daily News Update, where we dey give una sharp sharp story based on matters arising. The story wey we carry come so na very sweet and interesting one. Abeg, make you dey with us through this video. The gist wey we carry come today na about our sister and girl for the Nollywood industry wey dem dey call Rita Dominic, the very beautiful Rita Dominic, 45 years old, but she no even look like say she don even pass 20 years sef. Always shining. We know her na for her roles in many movies wey she don act for the both Nollywood and even outside Nollywood sef. Today we wan talk about Rita Dominic, wetin she talk, wetin she share about herself and about her life and about her readiness to settle down. So Rita Uchenna Nkem Dominic Nwanturucha na member of the Nwanturucha family of Agbor Mbaise local government for Imo State. Dem born her on the 12th of July 1975, and na she be the smallest for the family of four children. Her parents dem be healthcare professionals. Her papa be medical doctor, while her mama be nursing officer. Before two of them dey kick bucket go join the guys for the other side. For secondary school, she attend the Federal Government College Ikot Ekpene for Akwa Ibom State, Nigeria, before she come go University of Port Harcourt, where she come graduate with a Bachelor of Arts degree for 1999. She study theatre arts. E don tey wey she dey appear for all these school play, children television show for Imo State o. But her first official movie for 1998 wey she star na A Time to Kill. She don act for many many movies, over 100 movies sef, like Face of a Liar, Aba Riot, Unforgettable, Street Life, Lost Paradise, Indecent Heart, Black Diamonds, Wheel of Change, Tricks of Women, The Begotten, Queen of My Heart, Girls Court, Desperate Billionaire, Bless Me, Wedding Fever, many many movies dem wey she don act, and she don get many awards, many many awards. In fact, for 2004, she win the City People's Award as the most astounding actress for movie. She don still win award for Africa Magic Viewers Choice for 2017, where she be best actress in a drama or TV series for the movie 76 wey she act. Well, wetin don dey worry people mind concerning Rita Dominic since na her age. People dey say, ah ah, 45 years, she never marry. Rita Dominic never ever marry, and she never born any pikin. She no be single mother, unlike most of the actresses dem wey we know, wey be say even though dem never marry, dem still get at least one or two children for outside. She never born any pikin for outside. She never ever marry before. Dem don interview her many times concerning her relationship life. Say, ah, she don talk am say she go settle down when she find the right person. Na that matter na we dey on top o. Then we dey wey we come take see say, ah ah, one bros wey dey call Fidelis Anosike don dey for the picture o. Even before Bros Fide come, many many guys don dey for the picture, like this guy wey una dey see for here. Even get rumor even carry am one time say she bin get belle for am for 2019. Many many things dey talk about, say na some actors dem she wan marry. That time, you know say we dey see am that time, G-Mike, all those things. But no be them o, na Bros Fide, na him she don confirm say na him she wan, you know, na him be her bobo, na him she wan spend the rest of her life with. For inside one picture wey Rita Dominic post, she and Bros Fide dem be sit down close to each other, dem raise glass of wine for wetin look like a relationship pose. So dem come even wear the same cloth sef for inside the picture sef. No be small thing. Sit down near each other, some people dey shout, "Ee, wetin dey happen? Wetin dey happen?" Well, make we tell una about Bros Fide. Fidelis Anosike, na him be the owner of publisher of Daily Times newspaper, one of the popular local newspaper for Nigeria here. He buy the newspaper for 2017 under the name Folio Communications, after government bin don close the newspaper former ownership sake of say dem get some wahala. Fidelis come start Folio Communications at the age of 24 after he graduate from University of Benin, where he study creative arts. Na him be the chairman and CEO of Folio Communications Limited before he announce say he go resign from the company board for June for that year, and to make Mr. Aliu Akosile the new chairman of the company. He say Folio Communications Limited na conglomerate wey he found at a very young age, and he say e dey very proud say they don achieve wetin they don achieve, and he na inspiration to young people. He bin don also talk once say him family say him papa na junior police officer wey die at the age of 52, leaving him uneducated mother to train five of them as boys. Mama try wey take raise am up. Fidelis Anosike na 54 years old, and Rita Dominic don post say na two of them o, na dey together. Many people dey say na lie, na lie. Whether you gree, whether you no gree, the matter be say na she post am by herself, and she come even put love emoji for Instagram, you know those to show say na me, na the guy be this. We also let una know say Bros Fide, he come from Imo State, the same state where Rita Dominic for come, and him own family na eight children dey for the family. He na Igbo like Rita Dominic, and the guy, like I tell una before, he na 54 years old, and he get many many companies dem wey dey attached to him name o. We go see am say true true, when Rita Dominic say she dey take her time to take find the man of her dreams, she no dey waste her time, because be like say na here be her last bus stop, and after here na marriage o. So we dey look forward to the marriage. We dey wait make they announce the wedding date. All of us go buy asoebi, you know, based on happenings. In case you no go buy, we go buy you. My people, how una see this matter? One thing I really like about Rita Dominic na her consistency. She no let anything weigh her down, all the talks, and you know, na our African setting, once woman don reach 30 years, in fact, what is 30, 28 years, 29, the pressure on her to marry no be here. And how she take stay o for under that pressure? We know say she don dey into many failed relationships before. But how she dey for that pressure for these years? She come be 45 now. By this year 2021, she go be 46. She don dey for all these years, dey manage the pressure. Na something wey be say I give her kudos for. E no easy o for this our African setting. People go talk, and in fact, people talk. People don talk about her many times, don talk about her age. But one thing I don like about her, she dey consistent and she dey flawlessly beautiful. You see am? Na fine girl, fine princess. And so finally, she don meet the man of her dreams, and she dey share am. She dey very proud to tell everybody say, "Na the man of my dreams, na he be this." I no dey wait for another one. And Bros Fide never come outside come deny am. In fact, he dey even dey agree say yes, na she be the one, and na me be the guy wey be say dey follow this babe. So congratulations to Rita Dominic. As we dey look forward to hear the wedding date, we go dey very happy say she go really marry this man. And my correct person dem, na here we take come to the end of this edition of DJM TV Daily News Update. Abeg make you no forget to like this video, share this video. And if you never subscribe to this channel, no forget to subscribe. And we will come your way again with another edition of our daily news update. Till then, no forget say I be your girl and your country sister, Lawuru Favour, reporting for DJM TV News. To show say na me, na the guy be this. We also let una know say Bros Fide, he come from Imo State, the same state where Rita Dominic for come, and him own family na eight children dey for the family. He na Igbo like Rita Dominic, and the guy, like I tell una before, he na 54 years old, and he get many many companies dem wey dey attached to him name o. We go see am say true true, when Rita Dominic say she dey take her time to take find the man of her dreams, she no dey waste her time, because be like say na here be her last bus stop, and after here na marriage o. So we dey look forward to the marriage. We dey wait make they announce the wedding date. All of us go buy asoebi, you know, based on happenings. In case you no go buy, we go buy you. My people, how una see this matter? One thing I really like about Rita Dominic na her consistency. She no let anything weigh her down, all the talks, and you know, na our African setting, once woman don reach 30 years, in fact, what is 30, 28 years, 29, the pressure on her to marry no be here. And how she take stay o for under that pressure? We know say she don dey into many failed relationships before. But as she dey for that pressure for these years, she come be 45. Now by this year 2021, she go be 46. She don dey for all these years, dey manage the pressure. Na something wey be say I give her kudos for. E no easy o for this our African setting. People go talk, and in fact, people talk. People don talk about her many times, don talk about her age. But one thing I don like about her, she dey consistent and she dey flawlessly beautiful. You see am? Na fine girl, fine princess. And so finally, she don meet the man of her dreams, and she dey share am. She dey very proud to tell everybody say, "Na the man of my dreams, na him be this." I no dey wait for another one. And Bros Fine never come outside come deny am. In fact, e dey even dey agree say yes, na she be the one, and na me be the guy wey be say dey follow this babe. So congratulations to Rita Dominic. As we dey look forward to hear the wedding date, we go dey very happy say she go really marry this man. And my correct person dem, na here we take come to the end of this edition of DJM TV Daily News Update. Abeg, make you no forget to like this video, share this video. And if you never subscribe to this channel, no forget to subscribe. And we go come your way again with another edition of our daily news update. Till then, no forget say I be your girl and your country sister, Lawuru Favour, reporting for DJM TV News. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news update. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV.